Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i brofi'r 8 Theorem Cylch. Nawr, does dim rhaid iddo chi gofio'r profion yma, ond efallai bydd ei deall nhw yn eich helpu chi gofio'r Theoremau Cylchoedd yn well. Ac yn y fideo yma, dwi ddim am ysgrifennu'r profion yn ffurfiol, dim ond ei disgrifio nhw. Os ydych eisiau gweld y profion wedi cael ei ysgrifennu'n ffurfiol, edrychwch am y pecyn Mesur Siapiau 4 o dan blwyddyn 11 ar mathemateg.com. Felly, i gychwyn, gadewch i ni brofi bod tangiad a radiws yn cyfarfod ar ongl sgwâr. Nawr, i brofi bod hyn yn wir, be ydyn ni'n wneud ydy ystyried yr achos lle dydy hyn ddim yn wir, hynny ydy bod tangiad a radiws ddim yn cyfarfod ar ongl sgwâr. Ac felly, yn yr enghraifft yma fan hyn, gadewch i ni ystyried fod y radiws yma a'r tangiad yma yn cyfarfod ar ongl sydd ddim yn ongl sgwâr, sydd ddim yn 90 gradd. Na gadewch i ni ystyried fod yr ongl yma yn fwy na 90 gradd. Mae hynna'n golygu fod mod i'n gallu llunio llinell o ganol y cylch fan hyn i ryw bwynt arall ar y tangiad mwyn ffurfio ongl sgwâr. Oherwydd, meddyliwch amdano y peth, os ydy'r ongl yma yn fwy na 90 gradd, a byddai'n mynd i fan hyn dydyn ni, yn amlwg yn ffurfio rhywbeth sydd yn llai na 90 gradd, ond mae'r rhaid fan yr rhyw bwynt rhyw ar y linell yma sydd yn ffurfio ongl sgwâr. Na gadewch i'n ystyried na'r llinell yma sydd yn ffurfio'r ongl sgwâr fan hyn. Felly yna rhaid sgwâr fach fan hyn i gynrychioli yr ongl sgwâr yma. Nawr, mewn unrhyw driongl ongl sgwâr, mae'r hypotenuse o hyd gyferbyn yr ongl sgwâr. Ac felly yr hypotenuse fan hyn ydy'r llinell OP. Nawr, OP ydy radiws y cylch yma. Ac eto, mewn triongl ongl sgwâr, mae'r hypotenuse wastad yr ochr hiraf yn y triongl. Ond, mae'n rhywbeth od yn digwydd fan hyn. OP ydy'r hypotenuse, yr ochr hiraf, ond, os ydym ni'n ystyried hyd yr ochr yma fan hyn, wel, mae hyd yr ochr yma yn hafalu hyd y radiws a rhyw ddarn ychwanegol. Ond mae hyn yn od, oherwydd felly, mae rhaid o fod yn fwy na'r radiws, mae rhaid o fod yn fwy na'r hypotenuse. Dydy hynna ddim yn gwneud synwyr o gwbl. Ac felly, mae'r rhaid i dangiad a radiws gyfarfod ar ongl sgwâr. Os dydyn nhw ddim, yna mae yna bethau od yn gallu digwydd, pethau sydd yn anghywir. Ail, gadewch i ni brofi bod yr ongl mewn hanner cylch yn ongl sgwâr. Felly hanner cylch yn golygu fod gennym ni diameter i'r cylch fan hyn. Dyn ni eisiau profi fod y ongl yma yn y top yn 90 gradd. Nawr, y dechneg fan hyn ydy ychwanegu radiws o ganol y cylch O i'r fertig A. Wedyn, sylwch mae gennym ni 3 radiws i weld. O i B, O i A ac O i C. A felly mae gennym ni 3 hyd y fan hyn sydd yn hafal. Wel wedyn, be dwi wedi wneud, dwi wedi hollti'r triongl yma, y triongl mawr greiddiol, i fewn i 2 driongl llai, a mae'r triongla bach llai yma yn driongla isosgeles. Y triongl yma ar y chwith, mae'n driongl isosgeles, oherwydd mae gennym ni 2 radiws, 2 hyd hafal, ac felly mae'r 2 ongl yma yn mynd i fod yn hafal. Na gadewch chi labelu'r ongl yma fel onglau A. Yn yr un modd, mae'r triongl bach yma ar y dde hefyd yn driongl isosgeles, mae gennym ni 2 radiws yma, ac felly mae'r ongla yma yn mynd i fod yn hafal. Gadewch i fi labelu hein efo'r llythyren B. Wel wedyn, os dwi'n canolbwyntio nôl ar y triongl mawr fan hyn, cyfanswm onglau unrhyw driongl ydy 180 gradd, felly yn adio y 2 ongl i fyny, mae gennym fi ongl A, gwylio'r ar y chwith, mae gennym fi ongl A adio B yn fan hyn, yn y canol, a dyma gennym fi ongl B ar y dde. Os dwi'n adio hynna gyd i fyny, mae rhaid fod y cyfanswm yn 180 gradd. Casglu termau 2A a 2B mewn gwirionedd sydd gennym fi, mae cyfanswm hynny yn 180 gradd. Wedyn, os dwi'n rhannu'r hafaled yma efo 2, os dwi'n hanneru pob dim, mae hanner o 2A yn A, mae hanner o 2B yn B, mae hanner o 180 yn 90 gradd. Ac felly, dyna fi wedi profi fod A adio B, sef yr ongl yma fan hyn, yn ongl sgwâr yn 90 gradd. Ac felly, ia, mae'r ongl mewn hanner cylch wastad yn ongl sgwâr. Trydydd, gadewch ni brofi fod yr ongl yng nghanol cylch yn fan hyn wedi cael ei labelu yn 2x, yn ddwbl yr ongl ar y cylchyn sydd yn x yn fan yma. Nawr eto, y techneg fan hyn ydy ychwanegu radiws ychwanegol o ganol y cylch
i'r pwynt A ar y cylchyn. Mae hynna'n ffurfio fel yn y theorem gynt 2 driongl isosgeles. Eto, mae gen i fi 3 radiws fan hyn, 3 hyd hafal felly. Ac felly, yn y triongl yma ar y chwith, mae'r ongla yma yn gorfod bod yn hafal. Na labelu hein fel nes i gynt yn A. Ac yn y triongl yma ar y dde, eto triongl isosgeles, 2 radiws fan hyn, mae'r ongla yma yn gorfod bod yn hafal. Na labelu hein hefo'r llythyren B. Nawr tro hyn, gadewch i ni ystyried y triongl isosgeles A o B ar y chwith. I gyfrifo maint yr ongl yma fan hyn, A o B, be fyddai'n neud ydy cychwyn efo cyfanswm ongla mewn triongl, 180, a tynnu'r ddwy ongl arall sydd yn A bob un, felly mae maint ongl A o B yn 180 tynnu 2A. Yn yr un modd, os dwi'n ystyried y triongl isosgeles yma ar y dde, maint yr ongl yma yn y triongl A o C, ydy eto cychwyn efo cyfanswm ongla triongl 180, tynnu y ddwy ongl arall sydd yn B bob un, felly mae hynna'n ei 180 grad tynnu 2B. Nesaf, os dwi'n ystyried y pwynt O yng nghanol y cylch, mae ongla o gwmpas y pwynt yma yn 360 grad. Nawr, yr ongl yma yn y gwylod, B o C, sut fyddai gyfrifo hwnna? Wel, fyddai gychwyn efo y cyfanswm yr ongla o gwmpas y pwynt, 360 grad, a fyddai dynnu ffwrdd y ddwy ongl arall, sef y ddwy ongl dwi'n newydd ystyried, A o B ac A o C. Ond dwi'n gwybod fod maint ongl A o B yn 180 tynnu 2A, a dwi'n gwybod fod ongl A o C yn 180 tynnu 2B. Yn symleiddio hwn yn delio efo'r crymachau, tynnu 180 grad, tynnu minus 2A, felly adio 2A, tynnu 180 grad arall, tynnu minus 2B, felly adio 2B. Casglu terma fan hyn neu symleiddio'r rhifa, 360, tynnu 180, tynnu 180 arall yn ddim byd, a cwbl sydd ar ôl ydy 2A a 2B. Nawr ydych ffactorio hwnna nawr, byddai gymryd y 2 allan fel ffactor cyffredin. Mae maint yr ongl yn y canol felly, y B o C, yn dwbl A adio B. Ond, A adio B ydy'r ongl yma ar y cylchyn. Ac felly dyna fi wedi brofi fo, mae'r ongl yn y canol yn ddwbl neu yn dwywaith yr ongl ar y cylchyn. Nesaf, gadewch i ni brofi bod onglau yn yr un segment yn hafal. Hynny ydy, os oes gennym fi segment mewn cylch fel yr un oren yn hyn, yna mae unrhyw ongl sy'n cael ei ffurfio drwy gychwyn a gorffan yn yr un segment yn mynd i fod yr un fath â'i gilydd. Nawr i fan hyn, y syniad ydy fod ni'n ychwanegu 2 radiws i mewn, o C i'r canol ac o D i'r canol. A be dyn ni'n ffurfio wedyn ydy'r ongl yma yng nghanol y cylch. Wel, dyn ni'n cofio nôl wan i'r ffurfio dyn ni'n newydd i brofi. Mae'r ongl yng nghanol cylch yn ddwbl yr ongl ar y cylchyn. Ac felly, os ydy'r ongl yma yng nghanol y cylch yn 2x, mae hwnna'n gweld yn dwywaith yr ongl yma ar y cylchyn, neu yr ongl yma hefyd ar y cylchyn. Felly, eto, os di hwn yn 2x, mae hwn yn gorfod bod yn hanner hynna sydd yn x, mae hwn hefyd yn gorfod bod yn hanner hynna sydd hefyd yn x. Ac felly, dyna ni wedi dangos y theorem yma, mae onglau sydd yn yr un segment yn hafal i'w gilydd. Y 5ed theorem i ystyried ydy'r un yma. Mae ongla cyferbyn 4 ochr cylchol yn adio i 180 grad. Felly, gadewch i ni ystyried 4 ochr cylchol, lle mae'r 4 fertig ar y cylchyn, a gadewch i ni ystyried yr ongl A a B yn fan hyn yn y 4 ochr cylchol. Nawr, y syniad yma ydy fod ni'n llunio 2 radiws eto o C i'r canol ac o D i'r canol. Ac eto, gan ddefnyddio'r theorem fod yr ongl yng nghanol cylch yn ddwbl yr ongl ar y cylchyn, wel, os gyda ni ongl A ar yr cylchyn yn fan hyn, mae'r ongl yn y canol y fan yma yn ddwbl, hynny, felly mae'r ongl yma yn 2A. Ac eto, os gyda ni ongl yma ar y cylchyn yn B, mae'r ongl yma yn y canol yn gwybod bod yn ddwbl, felly 2B. Ond wedyn, o amgylch canol y cylch fan hyn, mae gyda ni bwynt, mae ongla o amgylch unrhyw bwynt yn gorfod adio fyny i reid 360. Felly 2A a 2B sydd fan hyn, mae hynna'n rhaid cyfanswm 360 grad iddyn ni. A fel gynt, lle nath ni haneru hafaled, dwi am haneru y hafaled yma hefyd. Hanner o 2A yn A, hanner o 2B yn B, hanner o 360 yn 180 grad. Ac felly mae A adio B yn 180 grad, ond A a B yw'r ongl cyferbyn yn y 4 ochr cylchol.
ac felly ia, mae ongl a cyferbyn 4 ochr cylchol yn adio i 180 gradd. Nawr, y chweched theorem ydy yr un sydd yn sôn am hyd tangiadau o bwynt allanol. Dyn ni eisiau dangos bod nhw'n gyfartal. Felly dyma ni'r pwynt allanol ec fan hyn. Dyn ni eisiau dangos fod y pellter o ec i'r pwynt B fan hyn rhyw fath ar y pellter o'r pwynt allanol ec i'r pwynt A fan hyn. Y syniad efo'r prawf yma ydy fod ni'n llunio 2 radiws o A i'r canol ac o B i'r canol. Nawr, dyn ni'n gwybod o'r theorem gyntaf fod radiws a tangiad yn cyfarfod ar ongl sgwar, ac felly ydy rhaid ongl sgwar fan hyn ac hefyd ongl sgwar yn fan yma. Nesaf, fi am ychwanegu llinell arall o ganol y cylch i'r pwynt allanol ec. Nawr, i brofi bod y hyd AC rhyw fath ar hyd BC, be dwi'n gwneud yn nawr ydy profi bod y trionglau OAC ac OCB yn gyfadd. A dwi am ddefnyddio y rheol RHS i wneud hyn. Nawr, i ddefnyddio y rheol RHS, dwi eisiau dangos fod y ddau driongl hefo ongl sgwar, ond mae hyn yn amlwg, mae'r ongl sgwar wedi cael ei marcio'n barod. Mae rhaid iddyn ni ddangos fod y ddau hypotenuse yn hafal, wel mae hynny'n wir oherwydd maen nhw'n rhannu yr hypotenuse, yr un hypotenuse, y llinell OC yn fan hyn. A hefyd mae rhaid i ddangos fod yna ochr arall yn y triongla yr un fath, ond mae hynny hefyd yn wir oherwydd mae'r ddau driongl hefo radiws bob un, a felly mae hynna'n gorfod bod yn hafal. Felly, oherwydd y rheol RHS, mi fyddai ddeud fod y ddau driongl yma yn gyfadd, ac os ydyn nhw yn gyfadd, felly mae'r hyd AC yn fan hyn yn gorfod bod yn hafal i'r hyd BC yn fan yma. Ac felly, mae hyd tangiadau o bwynt allanol yn gyfartal. Seithfed, mi wnawn ni brofi bod yr ongl rhwng cord a thangiad yn hafal i'r ongl yn y segment eledol. Nawr, i helpu ni fan hyn, dwi am i ni gofio am un o'r theoremau cynt, sydd yn deud fel onglau yn yr un segment yn hafal. Felly, mae gennym ni segment y fan hyn, a mae gennym ni un ongl wedi cael ei farcio fel x yn y segment honno, ond mae'r theorem gynt yn deithio ni fod unrhyw ongl arall yn y segment yma hefyd yn hafal, ac fan hyn yn hafal i'r ongl x y fan yma. Felly, dyma ni ongl arall yn y segment sydd yn gorfod bod yn hafal i x, a hefyd fyddai lunio ongl yn y segment sydd yn mynd trwy ganol y cylch fel hyn, fel fi'n ffurfio diameter i'r cylch. Mi fydd yr ongl yma sydd yn cychwyn efo diameter yn mynd nôl i'r segment wedyn hefyd yn ongl x. Nawr, dwi am brofi'r achos nawr lle mae gynnon ni y diameter yma yn y lleoliad yma. Wedyn, os dwi'n cwblhau gweddill y diagram fel yma, mae gynnon ni yn nawr yr ongl rhwng y cord a'r tangiad yn cael ei reid fel x iddyn ni. Nawr, os fedra i ddangos fod yr ongl yma yn x, yna dwi wedi profi'r theorem, oherwydd, os di'r ongl yma yn x, gan fod ongla yn yr un segment yn hafal, mae hon hefyd yn gorfod bod yn x. Felly, yn ôl i'r diagram yma, dwi wedi llunio diameter y cylch. Mae gen i fi hanner cylch felly. Mae un o'r theoremau cynt yn deithio ni bod yr ongl mewn hanner cylch yn ongl sgwar, ac felly ydy reid ongl sgwar i fan hyn. Hefyd, mae'r theorem gyntaf nath ni edrych ar yn deud fod y radiws yn cyfarfod tangiad ar ongl sgwar, felly mae gennym ni ongl sgwar i fan hyn. Os na i labelu y vertigau fel hyn, fel A, B, C, yn gyntaf, gadewch chi ni ystyried yr ongl A, C, B. Mae'r ongl A, C, B yn gorfod bod y gwahaniaeth rhwng yr ongl sgwar a'r ongl x sydd rhwng y cord a'r tangiad. Felly A, C, B ydy 90 gradd tynnu x. Hon ydy'r ongl yma fan hyn. Wedyn, os dwi'n ystyried y triongl A, B, C, mae'r ongl dwi efo diddordeb yn nhw fan hyn, sef C, A, B, yn gallu cael ei gyfrifo drwy gychwyn efo 180 gradd, cyfanswm ongl a triongl, a tynnu'r ddwy ongl arall yn y triongl, sef 90 gradd, yr ongl A, B, C, a hefyd yr ongl arall dwi'n ei weithio yn y gwylod fan hyn, sydd yn 90 gradd tynnu x. Wel, os da i ddelio efo'r crymach yma nawr, 180 tynnu 90 arall, wedyn tynnu minus x rhyw fath ag adio x. Be sydd gen fi ar ôl fan hyn ydy 180 tynnu 90 sydd yn ddim byd, a wedyn dim ond x. A dyna fi wedi brofi fo. Mae'r ongl C a B fan hyn yn gorfod bod yn x,
Ac felly, oherwydd fel wnaethon ni drafod gynt, bod onglau yn yr un segment yn hafal, mae'r ongl yma hefyd yn gorfod bod yn x. I orffen, dyn ni eisiau dangos fod perpendicular o'r canol i gord yn haneri'r cord. Felly, gadewch i ni ystyried y sefyllfa yma. Mae gennym ni cord, a dyma yna linell wedi cael ei dynnu o'r canol i'n cyfarfod y cord a'r ongl sgwar. Nawr, i wneud y prawf yma, dwi eto yn ychwanegu 2 radiws i fewn o'r canol i O ac o'r canol i'r pwynt B. Ac eto, fel gynt, be dwi eisiau gwneud yn nawr ydy defnyddio yr rheol RHS i brofi bod y triongla AOC ar y chwith ac OCB ar y dde yn gyfath. Nawr, yn amlwg, mae'r ddau driongl hefo ongl sgwar. Os di hon yn ongl sgwar, mae hon hefyd yn gorfod bod yn ongl sgwar. Mae ACB yn linach sydd. Ydy'r ddau hypotenuse yn hafal? Ydy, mae hynna'n wir, oherwydd y ddau hypotenuse ydy 2 radiws i'r cylch. Mae hynna'n gorfod bod yn hafal. Ac oes gennym ni ochr arall yn hafal yn fan hyn? Wel, oes, mae'r ddau driongl yn rhannu yr ochr OC yn fan hyn. Ac felly, oherwydd yr rheol RHS, dwi'n gallu profi bod y triongla AOC ac OBC yn gyfath. Felly, maent yn rhannu yr un ochrau i gyd, a fyddai ddeud felly fod hyd yr ochr AC yr un fath ar hyd yr ochr CB. Ac felly, dyna ni wedi profi'r theorem olaf, mae'r perpendicular o'r canol i gord yn haneri'r cord, mae'r ddau hyd yma yn gorfod bod yn hafal i'w gilydd. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.